tawin mon. Anya iti mapanunot mo namang neg mo ati akanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Amoyo ka di ubing? Ma'am, natag-birthday! Tama, manod tayo ati akanta no at dati ag-birthday when no agkasangay. Amom ka di no kaano kaanayanak ken naman no titawin hon? Sakbay mo asumbatan at daditor ti talo sa ludsod, asumbatan tayo damdama malpas ang sao ni Maria. Sa ludsod, sino iti agkasangay? Kaano ang naiyanak? Manutawenan. Narod, hintay linggen ni Maria. Naimbaga bigat yun, gagayem. Siyak ni Maria, itangal daw iti pagkasangay ko. Naiyanak-nak iti Agosto 25, 2015. Kitita, 5 iti tawen ko. Sumbatan tayo, dagiti sa ludsod. Sino iti agkasangay? Ma'am ni Maria ket agkasangay ita. Kaano ang naiyanak? Agosto 25, 2015, ma'am. Ano tawenan? 5 iti tawen ni Maria. Tama, ni Maria ket agkasangay ita nga aldaw. Naiyanak di Agosto 25, 2015. 5 iti tawenan. Sika, amumbano kaano kaanayanak ken naman titawin mon? Sakbay mo asumbatan, kantain tayo pay lang jay kanta alubi-lubi. Kaanayanak, manutawen mon. Naglaing. Gaputa ang mumon, halaan nga rod ng module, lapis ken crayola. Haramiden sa jay activity ang nakapandita. Aramiden. Marisan ti lobo ang nakasad iti bilang tawen mo. Ikan iti kandela ati a cake akas bilang iti tawen mo. Day 4, banag akayat ko kin madik kayat. Anya digajay banag akayat mo. Kayat ko iti ado nga ay ayam. Kayat ko iti gulay. Kayat ko iti prutas. Naglaing. Anya nga rod, digijay panag adin kayat. Madik kayat iti ipis. Madik iti narugit. Madik kayat iti nasipnget. Iglaing. Sikaman net. Anya, digijay banag akayat mo, kin madim kayat. Kayat ko iti, madik kayat iti. Iglaing.